Iko खोनाबाय दे sini tabok edisi ni CEM kotalno bupang thun tahani samani ekdom bupang thun tano se CEM rifu mograi jamatiani kok bono debate khainai debrma jamatia sukangnai mokrai jamatia aboni bagoino angkok ya sakmani tamni bagoi Purnachandra Samatiano CM Riman Chazai Gao Purnachandra Jamatiano je edisi ni CM Romani no tuyui ang sawi kanaroka bupang sungtha haino rutugui chongui rolaha honui chamani no le bahai ke dipok le sawi kanarogui tongka ang Jamatia Deborma khagrogui tongu honui bahai ke sama kha haike ang je edisi CM Romani no tuyui si sawu o jagao kuno ang Jamatia Deborma khagui saya na khagui hoya borok ni je bukhani wa sokmani no tuyui borok je salaimani no buino phalui dongla ha ke omo hai khlaiui buini bumung rok no phalai tongma rok belai khine saya dipok songhai borok rok je borok ni bukhani wa sokmani kok rok no buino ber trungui tongu buino phal trungui tongu dipok songhai bakpar giri je borok no oroi poroi khainai hoirani khlainai rutu guimawa nituknai jatigoto wasok lagi jatigoto khak lagi tongnai rok omo hai khlai ge jatigoto khakmani rok saya jeni obo phane salang thung title phane salang thung hai phane chini do phani bangai samung kaha khaibani nango samung kaha tangani nango oroni bo jatigoto takhak laidi jatigoto tawa sok laidi belai khine saya ang je samani o jaga bo thaisa phane ang kono jatigoto khagui sajak bukuroi ang jatigoto khagui hojak bukuroi ang o jaga wo Purnachandra Jamatiano rutugui bupang sungtha haino rutugui songui rolaha jemon Manmohan Singh no Sonia Gandhi song songui rotoi bohai khlaiui chini rajani busuk songui rolaha Purnachandra no bupang sungtha hai khlaiui honui si sawa Rara inga thani tau khani kong si viral khai tong siu ke obo hai tomung rongnon yaka din sa dimokrai no hai ke yang direct dillo thangoi no bonang suprang nai kia sairi bari jotto jamaita hoda no jotto jamaita hoda je tongmani Tripura rajyawo o mokrai nei beparoi jotto no sadi obai bono ke busaputta khai dihinoi hai kai chayang thanai pk madam no saputta khai din sadi pk madam no image no bono hamia khainai hai kai bono je saput khai penai bo phano deranai obahai tabuk kaca season faitung krai jamatia nongang betam ni bawi personal dus manungka non tabula te yoglia mokrai jamatia ni Facebook roko post khaimani nang ya kok rongno non tabuk le sabo bai pangana kha saimananu koidin nong dilliwo hujagi tong man nayanu dilliwo jot tor tumai brok sowi beja yoglia ble mokrai bo tabuk rutok jak sinai student rokoma tong wani sinjak purinai ba chalngai mokrai jamatia hangkai tabuk bo rom jak khable yoglia tei bo